Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini n wass akini, 11 décembre 2024, attan 9 u dqiqa. Uɣaleɣ-d ass-akini spécialement bac ad d-nexdem yiwet n tedwilt anda ad nerr tajmilt i Meḥyeddin Xalef i ɣ-yeǧǧan, iwweḍ leɛfu Rebbi iḍelli, u yettwanḍel ass-akini di tmeqbert n Lɛaliya. Aṭas n wid i d-iḥedren tanḍelt akini, aṭas n tejmilin i s-rran i tamiwin yemxalafen, ad d-nawi akk ɣef waya. En même temps, nekkini fekreɣ akka, nniɣ-as imahat imferrǧen n la JSK i d-isɣiman yid-neɣ, ma bɣan ad ssiwlen, ad d-inin awal fell-as, amek i t-ssnen, amek i t-ttabaɛen asmi yella yetturar, umbeɛd yeqqel d asleɣmay n la JSK, akked yeɛni terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, i tura tzemrem ad tebdum ad tessawalem ar 07 72 13 88 88. D'ailleurs, ad d-ssaliɣ le numéro, le Viber, ttuɣ ur t-id-ssuliɣ ara dihina. Donc, ad d-ssaliɣ le Viber, numéro-nneɣ, anda tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal ɣef Meḥyeddin Xalef, ad t-iṛḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi, donc, iḍelli, yettwanḍel ass-akini, nniɣ-awen, i tmeqbert n Lɛaliya, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber, bien sûr, i yimawlan-is. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, voilà, yedda deg ubrid ara neddu, abrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Voilà, atan xedmeɣ-d numéro i ɣur tzemrem ad d-tessiwlem ar dakini. Surfet-iyi, ɣelṭeɣ waqila di la page i d-afficiɣ. Surfet-iyi dqiqa. À la dernière minute i d-xeddmeɣ leḥwayeǧ-akini. Malheureusement, ɣellint-d des informations de dernière minute. Nsiyi ad d-nawi, donc, ayen mi nezmer. Asawaḍ ɣur-wen s ttawil n Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad vérifier. Yefteḥ, ad yefteḥ Viber, mazal ur yeftiḥ ara. Ad nefteḥ Viber, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef Meḥyeddin Xalef, amek i t-tessnem, amek i t-tettwalim. Nexdem-d spécialement l'émission akini fell-as, dans l'espoir ad d-ikim, je suis pas sûr ad d-ikim, mais quand même, nekkini lwaǧeb-iw ad t-xedmeɣ. Mi xedmeɣ lwaǧeb-iw, mbeɛd kunwi, vous êtes libre. Hatan numéro, hatan numéro yettbin-d dihina vert, i ukessar-nni. Donc, réagissez par Viber, 07 72 13 88 88. Ad awiɣ kan awal ɣef Meḥyeddin Xalef, amecwar-is, amecwar lɛali, amecwar ameqqran, amecwar vraiment riche. Ilul di 17 yennayer 1944, di yiwen umkan mi qqaren Mecra Belqsiri, di tama n Lmerruk. Donc, yettɛic d imawlan-is dinna. Umbeɛd yekcem-d deg useggas n 67 ɣer tmurt n Lezzayer, ɣer dakini, yerza-d ar dakini, netta laṣel-is n At Yenni, imawlan-is n At Yenni. Donc, yekcem-d ar Lezzayer i 67, c'est des informations i d-wwiɣ di Wikipédia. Donc, elles sont à la disposition de tout le monde, bien sûr. Yesɛa la page-ines Wikipédia, anda d-xedmen akk amecwar-is, ma tebɣam ad t-id-twalim. Donc, yekcem-d, yurar di la JSK, armi tuli-d ɣer, yurar di la JSK 67 d asawen, umbeɛd yeqqel entraîneur. Entraîneur, yebda Donc, d asleɣmay deg useggas 72, 73, netta akked Popescu, le Roumain, n la Roumanie, voilà. Yewwi championnat, netta akked Popescu, premier championnat i tewwi terbaɛt n la JSK. Umbeɛd, aseggas mbeɛd, yeɛni, ɛawden wwin le championnat, 73, 74. Umbeɛd netta ikemmel amecwar-is, surtout d Jambo Jet, anda yerbeḥ, yeɛni le parcours-ines, c'est parcours la JSK lḥaqiqa. Tmanya les championnats i tewwi terbaɛt la JSK seddaw leɛnaya-s, tewwi snat tbuqac, tbuqal, neɣ teqbucin, kul yiwen amek i yeqqar, deux coupes d'Algérie, une coupe des champions africains, une super coupe africaine. Mais en plus de ça, yexdem, yeqdec s waṭas i terbaɛt taɣelnawt, l'équipe nationale, anda yessaweḍ-itt en finale la CAN n 80 di Nigeria. Diɣenni di la Libye, yessaweḍ-itt en demi-finale i 82, en Côte d'Ivoire en demi-finale, aseggas 1984, di les Jeux méditerranéens, la troisième place, di Split, la Yougoslavie n zik, en 1979, di Moscou diɣenni, yessaweḍ-itt à la troisième place, deg useggas n 82, surtout i d-iban mliḥ yisem-is, imi yessaweḍ s terbaɛt n taɣelnawt, anda yettekkin Majer, Bellumi, Fergani, Ɛeṣṣad, Daḥleb akked wiyiḍ nniḍen, ssawḍen ɣelben Lalman. Tekcem temlilit-nni deg umezruy, d netta i yellan d asleɣmay di lweqt-nni. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef Meḥyeddin Xalef, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Nniɣ-awen ad ssawaḍeɣ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal. Aql-aɣ srid, ur ẓriɣ ara, ur d-nhegga ara menɣir ayakini. Neẓra kan ass-akini tella-d tenḍelt-ines di Lɛaliya. Akka tettwalim, xedmeɣ-d un montage de photos dakini i tettwalim, anda d-isbin président de la FAF, en même temps ministre de la jeunesse, Mass, yeɛni Muḥemmed Maɛuc, l'équipe nationale i ṭṭura-nni di la révolution. Ɛeṣṣad i tettwalim, tettwalim diɣenni Mass Weld Ɛli Lhadi, aṭas i d-yerzan ɣer tmeqbert Lɛaliya akken ad d-ḥeḍren tanḍelt-is, u diɣenni d tagnit anda tilizriwin neɣ les chaînes de télévision profitint, ṣewwrent-d un maximum de déclarations, hommage i Meḥyeddin Xalef, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, aṭas n wid i d-yefkan les témoignages, nwala Ɛibud, nwala, amek i s-qqaren, Mennad, aṭas n wid i d-yewwin awal fell-as. Donc, c'est l'occasion, les chaînes de télévision ṣewwrent-d un maximum de personnalités. Ar tura akka ttɛeddayent-d di les réseaux, en même temps ttɛeddayent-d di tilizriwin. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef wayakini. Qqimet-d yid-neɣ, ssiwlet-d, ad qqimeɣ akka ciṭuḥ, ma yella wi d-issawlen, yebɣa ad d-yawi awal ɣef Meḥyeddin Xalef, ad t-id-nesɛeddi, ma yebɣa wabɛaḍ ad d-ikcem, ad d-issiwel, aql-aɣ srid. Tanemmirt. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef Meḥyeddin Xalef, ma tebɣam ad d-tawim un témoignage fell-as, ad ken-nettraǧu. Uqbel ad tessiwlem, ad d-nawi awal ɣef temlilit i d-itteddun terbaɛt n la JSK. Ihi akka, ilmend n wass wis 13 Tilɣuɣa, ad turar terbaɛt n la JSK di Sṭif, ad terzu ɣer Sṭif, anda ara turar ass n lǧemɛa-yakini ɣef 5 n tmeddit, dinna deg unnar n Sṭif, deg unnar n l'Entente n Sṭif. Donc, ma tebɣam kan ad d-fkeɣ la journée, en même temps les arbitres, les arbitres neɣ imfaragen n temlilit-akini d Mecayriya, Ḥemmaydi akked Bufasa. Ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, wigi les principaux arbitres, donc le principal akked imɛawnen-ines, d quatrième arbitre Buǧemɛa, l'arbitre la VAR d Ḥerkat, ad t-id-iɛiwen la VAR, amɛiwen la VAR d Ḥaǧ Yeḥya. D wigini les arbitres n temlilit-akini ara d-yilin ass n lǧemɛa 13, donc 13 décembre 2024. 13, c'est un chiffre magique. Qqaren-ak il porte bonheur comme il porte malheur. Alors, tin irebḥen, tinna yawin porte bonheur. Donc, tarbaɛt la JSK ad terzu ɣer Sṭif, balak azekka ad tawi abrid n Sṭif, ad tens dinna, umbeɛd ass n lǧemɛa ad uraren timlilit, ad d-tɛeddi normalement i TV6, ad tili télévisée. Donc, voilà l'essentiel des informations i d-jemɛeɣ ɣef wayakini. Ma d timliliyin ara d-yilin ass n lǧemɛa akked ass n ssebt, neɣ ass wis 13 akini, si Rebbi, c'est reporté. Mustɣanem akked Lmuludya n Lezzayer, c'est reporté. L'USMA akked l'USM Xancla, reporté. Donc, tlata temliliyin reporté. Lbeyyeḍ akked Lmuludya n Wehran ad urarent ass n lǧemɛa. Magra akked Paradou ad urarent ass n lǧemɛa. La JS Saoura akked Cclef ad urarent ass n lǧemɛa. Sṭif akked JSK ass n lǧemɛa. Biskra akked l'Olympique Bexbu, l'Olympique Bexbu ara yerzun ar Biskra, ad urarent ass n ssebt. Voilà le plus important, ayen yeɛnan akk ass wis 13 Tilɣuɣa, i wen-id-qeddmeɣ akka dagini. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, nebɣa ad nexdem un hommage i Mḥiddin Xalef, win yebɣan ad d-yessiwel, ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yini awal fell-as, ad d-yessiwel. Aql-aɣ dagini, cbiṭ ar bu tebranci mara. C'est sûr, yella un événement important nniḍen quelque part. C'est pour ça i walaɣ xuṣṣen même wid i d-ibrancin, walaɣ txuṣṣem ass-akini. Voilà, d aya ara wen-d-iniɣ, balak kan ad wen-d-iniɣ aṭas n wid i d-yerzan ɣer tenḍelt n Mḥiddin Xalef, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, voilà, d tajmilt tameqqrant i s-rran, l'hommage imi d-rzan akka ɣur-s. Voilà, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem. ɣur-wen. Neqqim akka une demi-heure, ma tessawlem-d lɛali, ma ulac ad nruḥ. Asawaḍ ɣur-wen. Tanemmirt i wid i d-ixedmen akka yid-neɣ, ttwaliɣ 12 yid-wen. Tanemmirt. Ur tefnam ara l'émission akken imahat, neɣ ulac acu i tesɛam ad t-id-tinim. Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, rjiɣ ur ẓriɣ ara ma ilaḥ ara Viber neɣ d acu, neɣ ulac acu i tebɣam ad t-id-tinim. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, attan neqqim-d nnefṣ n ssaɛa yid-wen, nerǧa ad tessiwlem, ur d-tsawlem ara, donc ad neḥbes kan dakini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen.